Ja muss ich da wirklich? Ja aber mein Englisch, was? Das weiß ich auch, dass ich da der Burgermeister bin. Aber ich bin der Burgermeister für Einheimisch und nicht für Englisch. Als Burgermeister dann machst du da mal was mit, gell? Let me say I greet you. Also, grüßing dir Mr. Se Misteresses vom südafrikanischen Bauareiverband, vom South African breweries, grüßing hier in Mayerhofen. Der Inns, nicht? I am the Burgermeister, I am not the Burger King, no no, the Burgermeister in Mayerhofen and I am the Mayor of Mayerhofen and my name is Mayer also, also Mayer always. You from the South African breweries, you buy many breweries in Europe, for example the Pilsnerbier, habt ihr euch schon, denn the Pilsnerbier von Italy gehört auch schon euch. Now you come to Mayerhofen to buy our Mayerhofener Jägerbrä, den Mayerhofener Hunterbro. So the buy of our Mayerhofener Hunterbro is a good buy for you, but not a good buy for us, no no, because you from the South African breweries. You bring your black African workers here, her, to Mayerhofen and make the beer here. So the making of our Mayerhofener Hunterbro is now in your black African hands. You are Africans and Africans are black, I can see that at the first look. But please make not only black Mayerhofener Hunterbro, make also Mayerhofener pro Weisbier. No apartheid in the beer. And now what? And now what? You can mix them all like the German Germans, the Germans and the Germans, they have a bit of cola and beer mixed, then they all are collabored. You can see black is good in your Austrian homeland. I am black like you. I am black like you. I am with the ÖVP. I am in the ÖVP. The Austrian Folkloristik Party. The Austrian Folkloristik Party is so black that it black cannot more goes. Even when it is now Turkish. Turkish, Turkish. This is because of the short effect. The short effect. The short effect is Turkish. But the long effect is black. Now let me give you some rules from the Mayerhofener Gemeindeordnung. Some common rules. Schmeißt's nix um a dumm. Do not um a dumm schiffen. Not overall shipping around. Because Mayerhofen is a town and not a township. My English. Do not understand me. My English. Do not understand me. My English. Do not understand me. Ich mag dir ein Hardware, der trank mit so vielen Haaren und seinen Seidl so ein Hunter-Pro-Bier. Und den möchte ich erleben, der es nachher erwartet, bis er auf einen gescheiten Abort kommt. Da geht es keiner hin. Keep on running. Hunter-Pro makes Hunters Blue. Wenn die Hunters sind Blue, die sind Black, die sind all in the Austrian-Volkaristic Party. Ja, also sie, Black ist gut in a Austrian-Homland. Da hätten wir die Bauern gekommen, Black. Die Farmers rum, Black. Die ÖAAB. Die Workers-Band. Schwarz-Arbeiter-Bund, Black. CV Christesverein. Raiffeisen-Verband. Die Ironman-Company, Black. Und wir haben viele Black-Countries in unserem Austrian-Kontinent. Wir haben Vorarlberg, Tirol, Oberösterreich, Niederösterreich. Salzburg, Black again. Wirklich, Lauer der Hasen. archive-Watching-Rabbit, ja. Menschen, ja. Menschen. Menschen, Sie kennen ihn, ja. Und er ist so blick, also in Afrika, ich kenn ihn hier. Und wir wollen all our Austrian continent blick, wir wollen Wiener blick, wir wollen Burgenland blick, all blick, all blick, noch ein paar Zeit einmal. Not in Wiener, not in Burgenland und schon gar nicht in Kürnten, wer der last orange Utans hängeround. Und wir haben Wiener blick, noch eine Kultur, wir haben kaum schwarze Zigeuner, Musik, kaum schwarze Zigeuner, wir haben die Ganserl schwarz und braun, die Ganserls black and blue, wir haben rohe blick, und wir haben Ex-International Gouverneur Arnold Schwarzenegger, ist also blick. Because he is the American Folkloristik Party. And you can see the black in his name, Schwarzenegger, Schwarzenegger, that means black and blue. So I Alois Mayer, Mayer of Mayerhofen, come now to the end and say to you a little poem, Let's work together, ear and weir, for a worldwide suffix, hunt the beer. Prost and welcome!